Iz dijaspore nam stiže vaskršnji pozdrav. Na samom jugu Kanade, na granici sa Amerikom, u malom mestu pored Vinzora koje se zove Lake Shore, nalazi se jedan od najmlađih srpskih pravoslavnih hramova. Ova parohija je osnovana 2014. godine i trenutno je u statusu misionarske parohije. Blagoslovom preosvećenog episkopa kanadskog gospodina Mitrofana od juna meseca 2021. godine parohijski sveštenik je izuzetan teolog, izuzetan čovek Duško Marković, a polaznici srpske škole su zajedno sa svojom veroučiteljicom, master teologom Milena Marković i učiteljicom srpskog jezika Radom Puškar pripremili jedan muzički spot želeći da na taj način prenesu radosne pozdrave Hristovog vaskrsenja svima nama u zavičaju i da poruče da se pravoslavlje, srpski jezik i srpska tradicija neguju i čuvaju i hiljadama kilometara daleko od otadžbine. Parohija opstaje i u ovim teškim vremenima na prvom mestu nesebičnim trudom i zalaganjem svih ljudi koji u njoj žive, mole se i svojom ljubavlju služe. Mi ćemo u nastavku pogledati šta su nam to pripremili.